So, since we are done with our review, let's proceed with our next topic, which is the ray model of light. So, what do you think ayhan ang aton i-discuss? But let's find out later on the next slide. Mirror, mirror. So, nakatry na ba kamo? Or have you ever snuck a peek at your reflection in a spoon or sa inang mga tag-as na building? Nano man ang inyo nakitaan? Gigwapahan ba kamo? Nimubo ba kamo? Nitaas ba kamo? Nano man ang inyo na-observe sang pagpangispiyo ninyo? Even sa espiyo sang usa ka sakyanan. So these are our today's objectives. Today you will explain the ray model of light, describe how plane mirrors from images using ray diagrams, and then draw ray diagrams, name the characteristics of images formed by plane mirrors, and understand how pinhole cameras work. So for this one, as what you can see, this is the ray model of light. Inang may orange na daw may flashlight. So that is the ray model of light. So light travels in straight lines. Hiwi ba na line? Hiwi? Oh, straight line. Called rays. Ang tawag sa iya, sang straight line, rays. Rays also have arrows to indicate the direction of travel of light. An example of ray is the beam of light from a laser. So, amin na siya ang laser. That is an example or an application of ray model of light. For example, also is the flashlight. So, for this illustration, a ray light travels in a straight line until it hits something like a mirror. So, what do you think will happen sa straight na line kung maigo siya sa usa ka mirror or maigo siya sa usa ka surface? So for this is the ray model of light. So what do you think will happen man kung ang straight line of light will hit something like a mirror? So when light rays encounter an object, biskan dili pa siya mirror, they will be tulo ka buok ang iya pa singadtuan. A, ma-reflect, B, ma-absorb, and lastly, ma-transmit. So, what do you think is the definition of reflection? So, reflection occurs when light bounce off a surface. So, especially sa mirror, kung imo siya ispatan, maano man ang suga or ang iya light mo, reflect mo, banda mo, bounce off a surface. Just like sa ato nakitaan diri nga diagram wherein ang arrow ni should siya pero ni bounce back. Okay. Next, na naman ang mahitabo. Second is absorption. When man siya mahitabo, when materials take in light, often converting to heat. So, ara sang time na dili siya ma-reflect, kundi maano man siya, ma-absorb siya. So, for example, ina ang dahon, kay 'di ba ang sunlight ni strike siya or naigo siya sa dahon. So nganong green man ang color sa dahon because that green color amo ina siya ang na reflect ni bounce back. Ang iba na color sa Roy G. Biv, ang red, ang orange, ang yellow, na ano man ang nahitabo sa ila, they are absorbed. That is why dili siya makitaan. Ang kalabanan sa dahon, green ang ya color because the green light is being reflected and the other color is being absorbed. Now, lastly, we have transmission. Transmission is when light passes through a transparent material like glass or water. Nakatry ka mo sinang inyo gilabay ang nakatry ka mo sinang giispatan ninyo ang tubig pero pag ispat ninyo kay hiwi. So just like our illustration here, that is how
transmission work. So transmission ni pag-ispat nimo ang light na ano man ang light na straight line, pag-ispat nimo sa tubig ni hiwi, or otherwise pag hit sang light na ano siya na absorb, or otherwise pag hit sang light ni reflect. So amin na siya ang mga destiny of the ray of light. So let's explain that one using array diagram. So we can represent how light interacts with material using array diagram. So amin ni siya ang ray. Nano gato ang ray? It is the straight line. So para makita naton magamit kita. So for this one example, this is the ray diagram. It represents the possible paths light can take from a source or an object to an observer or a screen. Amin na siya ang essence of ray diagram. Iya mapakita kung nano ang possible pathway of a light. So now let's tackle about mirrors and reflection. So mirrors, mirror ang espiyo. Mirrors work on the principle of reflection. So ngano man ayhan nga dili man siya pareha sa kutsara. Di ba sa kutsara makit-an lat nimo ang imo self. Pero ngano man siya, kung imo siya tanawon sa kutsara tuwad ang imo self. But why is that? Sa mirror, same man lang sila. They have reflection. However, sa mirror, natuwad ba ang imo face? No. Because in mirror, it is a plain surface. So, na naman siya dira ang gigamit na concept sa mirror. We have the concept of reflection. So, when light rays from an object hit the surface of a plain mirror, they reflect off the mirror at the same angle at which they arrive but in a different direction. So, na naman sini ang iya pagkasabot. So, si light mo hit siya sa mirror. So, na naman ang mahitabo kung plane ang mirror. So, kung plane ang mirror, mo reflect siya didto sa opposite side. So, kung ari ka diri, for example, sa akon, ari ako diri, pero nagtanaw ako sa camera, ang akon self kay nakit-an akon because myself is reflected to the opposite side. So parehas din na siya nga nagtanaw ka sang spiyo, imo self imo gitan-aw ni reflect with the same angle. That is why biskan imo pinaihiwi-hiwi ang imo mosunod lang gayud gihapon because according to this statement, reflect of the mirror at the same angle. So, same angle. Ato na siya i-discuss later. Makita ninyo, tagaan akon sang diagram para mas makita ninyo why is that na mo reflect man siya the same angle. So, this is the diagram for plane mirrors. So, amin ni siya ang iya explanation. So, we have the incident ray, we have the angle of incidence, we have on the other side the reflected ray, and then on the other side naman angle of reflection. So, for this one, incident ray or ang angle of incidence amo ini siya ang tinuod kung diin gid, like for example ako diri ako sa akon gilingkuran kay ini ang akon gitan-aw, like for example nag-record ako sa akon self, nakit-an man ako na akon self nga nag-record. So for this one example, ako mutanaw ako sa mirror. So ako ang akon gitindugan amoy na ang akon dira light gitawag nga incident ray sa akon gitindugan. So I have also the angle of incidence. And then according diri sa reflection, nano man ang law sang reflection, ang incident ray kuno equal siya sa reflected ray. So amin na siya nga dili siya mahiwi, dili siya mugamay. Kay di ba ara gayud sang time nga biskan mangispiyo kita, nano man ang aton makit-an ang imo itsura kay niputot ka or di gani nihiwi imo naong because dili ina siya proportion na mirror. Dili ina siya tarong, miyaot ina siya, meaning dili ina siya plain mirror. So this process is guided by the law of reflection, which states that the angle of incidence, the angle at which the incoming light ray hits the mirror, like diin gayud
start or diin gayud ang gihalinan sang light. Amin na siya ang light ray hits the mirror, incoming light ray hits the mirror equals to the angle of reflection, the angle at which the light ray leaves the mirror. So na naman siya, mo reflect mi na siya. So ang iya reflection same lang gayud, mulukso siya, di ba? Mo bounce back siya, pero dili siya muhiwi dito, dili lang siya muhiwi dito, kundi kung paana diri ang iya angle, ang iya rat reflection, paana lat diri. Dili kay nag-ana na hinuon diri. So, for that is the concept of reflection. Kung nagpaana diri ang original na object, ara sa opposite ang iya reflection, of course, di ba? So, ig-ana sina niya, example, ana. So, the same sila sang angle. However, ara by chance na for concept of reflection, ang iya reflection kay nag-ana sina, no, because according to this theory or to this concept, incident ray is equal to reflected ray. So this is the symbol I for incident ray is equals to R for reflected ray. Understood? All right, let's proceed. All right. To elaborate our learning, let's have a learning check. So this shows the concept of reflection. So the diagram shows a light ray hitting a plane mirror. What would be the angles of incidence and reflection? So for this one, we have 30 30 degrees ang iya angle. For example, this is for the incident ray. Pila man ayhan. Ang A niya, incident ray, equals 30 degrees. Ang iya reflected ray is 30 degrees. B, I equals 60 degrees. R equals, or ang reflected is 30. C, I 30, R 60. Or D, I 60, R 60. Which do you think is the answer? Let's find out on the next slide. Okay, so let's check your answer. Nano ay nang mo answer? So for this one, the correct answer is letter D. The angle of incidence and the angle of reflection is 60 degrees. Ma'am, nga nung na 60 man na ang given kay 30 man. So let's take note that ang pangutana is incidence or angle of reflection. 'Di ba? Sunod, may ara man siya dire gihatagdaan nga 30 degrees. Pila man ang kumplito. Mandain ninyo ha, straight line gani, ang iya gayud sina degrees is 180 degrees. So given na may ara kita sang 30, and then i-half mi na siya nimo kay of course mo reflect man, 'di ba? So ang iya ka half kay pila ayhan. So we have here 60. And then ang usa diri kay 30. So ang iya gibutang diri pila man? O 30 plus 60 equals 90. So 90 plus 90 ang angle overall for a straight line ining sa black kailangan niya ma-hit is 180. So since diri 30 and then diri naman sa usa 60, pila ayhan ang reflected. So same man gihapon. So timan dito sa rule, same. So 60 lat siya ang iya reflected. So since I or incident ray is equals to reflected ray, then the angle of reflection is also 60.